5 munud, di chwarae ar y graig, Cyrsio'r gig gornel. Y bel yn rhydd a dyn Ritzenberg yn ei chladdu hi i dor rhwyd. Gôl gyntaf Ritzenberg yw glwb newydd. A gôl gyntaf Derwyddon y tymor yma. Cyrsio cyfle arall o'r gig gornel. Oliver Davies yn casglu tro yma. Davies o'n syth oddi ar cefn Nathan Peter, Ritzenberg i gefn y rhwyd ond mi oedd o'n cam sefyll. Dihangfa i dîm Andy Hill, a mae hon yn ei ddifur gan fod y golwr o flaen Ritzenberg. Dim ond un chwaraewr sy'n rhwng yr ymosodwr ar gôl yn hytrach na 2 ac felly mae'r blaenwr yn cam sefyll. Cymleth ond cywir. Dyfal barhad gan Jordan Evans, mae'n dod o'r hyd i Ryan Cyrsio. Cyrsio yn disgwyl am y symudiad gan Davies, yn penderfynu mynd i hun ac yn cosi'r traws. Dydy Ryan Cyrsio yn sgorio llawer, ond pan mae o yn gwneud, maen nhw'n goliau cofiadwy. Evans di gweld yr hediad gan James Davies. Tancock sy'n draws, ni fugeilio fo. Davies yn torri fewn, Evans sy'n o'r ffigiad. Ritzenberg yr ergyd, mae'n gwirol! Yr arbediad gan Davies. A mi oedd Jordan Evans yn cam sefyll. Clyfar gan Evans yn gadael i'r bêl redeg. Gwraed i'r golwr adweithio'n sydyn. Arson, pas dda at Ryan Cyrsio. Mae'r bas yna hyd yn oed yn well. Dy'r ei ddau, James Davies. Davies yn erbyn y golwr drwy goesau fo. A mae James Davies di dyblu mantais y Derwyddon. Wedi 34 o funudau. Am bas gan Ryan Cyrsio, syth drwy ganol cae. Gwyd i'n meddwl bod James Davies di cymryd gomod amser am eiliad, ond yn ffindio ei ffordd heibio'r golwr. James Davies yn cadw'r bêl ar dir y chwarae gwaith da gan y sgoriwr. A dyma Jordan Evans, mae'n meddwl am ergydion, gwneud hynny! Ar arbediad yn isel gan Oliver Davies. Ergyd nerthol gan Evans. Jordan follows y chwaraewr bywiog. Digon o brofiad yn uwchgynghrair Cymru ganddo fo. Clark. O, mae yna le fan hyn gan James Loveridge. Loveridge! Heibio i Michael Jones. Mae Llanelli nôl yn y gêm yn fuan yn yr ail hanner yma. James Loveridge yn sgorio gôl gyntaf Llanelli yn uwchgynghrair Cymru tymor yma. Match yn clirio dim ond tuag at Iwan Cartwright mae'n mynd. Gwaith da gan Iwan Cartwright at Matty Owen, yr ergyd! Oedd hi rhy boeth i Oliver Davies a bron iddo fo wneud smonach ohoni. Yr ergyd gan Owen, ond yn ei syth tuag at y golwr. Na i lyddio fan hyn ar dyfarnwr sy'n dod oddi ar y cae, a Nick Pratt yn dod ymlaen yn lle Tom Williams. Loveridge, gwaith dda gan Loveridge yn dod o hyd i Jordan Follows, mae bas dda. Mae Loveridge di parhau ar ediad, all Follows dod o hyd iddo fo, Medrith, dyma Loveridge! I unioni'r sgôr, James Loveridge, a'i ail gôl o'r gêm. Mae yna chwarter awr yn weddill ar y graig, a James Loveridge di sgorio ddiwedd. Ydy Llanelli mynd i droi'r gêm ar ei phen. Chris Jones ar arwydd, da ni yn y munudau ola. A mae yna drosedd yn y cwrt. Nathan Peat di tynnu Mark Jones i'r llawr. Cerdyn melyn i Peat. Ac mae hon yn gyfle i raidd yn yr eiliadau ola i Llanelli gipio'r triffwynt. Chris Jones felly i ennill y gêm. A Chris Jones i gefn y rhwyd. Am stori Llanelli ar ei holi ar yr egwyl. Di brwydro nôl a di cipio'r triffwynt. I think it is important not to get carried away with the highs and not to get too low with the lows as in last week. But yeah, it's really pleasing, you know, with a few harsh words at half time. And boys responded, they reacted. We put a few things right and we had a great reaction out of them second half. Probably one of the best second half performances we've had. Ddiw efo'r nifer o gyfleoedd gathoch chi yn yr hanner cyntaf, sut ydych chi'n di curo'r gêm na? Cos o'n i ddim gweithio digon galed ail hanner. A mae'n siomedig, a ni just ddim gweithio digon galed ar un o'r redeg
heibio ni, ac ar ei chwaraewyr ddim eisiau mynd efo nhw, ac hwnna'n siomedig, cos yna dipyn bach hwnna wythnos diwethaf hefyd, so mae lot o waith i wneud wythnos yma i paratoi i'r gêm bala dy Gwener. We knew, we said half time, whoever gets the next goal, it's all to play for, so obviously if they had the goal, our heads would have gone down again, but thankfully I had the chance to score and put it away, and we won the game 3-2. Your first goals in the Welsh Premier. Yeah. How does that feel? Yeah, it feels good. Most importantly, the boys have won the game, so contributing to the game to score 2 goals is good for me, but most importantly, the boys have won the game. The transition into this league is tough. You know, as I said last week, there's a massive gulf in standard, and I felt the first half we were still in that transition. You know, but I think we needed that, and getting that early goal has really kick-start our season. We know we're good enough. I think it's just a case of the boys believing in themselves, which came through in the second half. So it was pleasing it came through, and it was great to get the 3 points.